Йахьчӏва абар ауат рыцӏа йацӏгӏагауа, унагӏваква гӏайуа швырбуштӏ, Апсны йшырчпауа, азцӏгӏараква бзи збауа, йблыбылуа. Пацха хӏаннашлыра аннадыргылра хӏайгвыргъьитӏ. Ауи йшырчпауа швсырбуштӏ, Аллахӏ йхӏвузтын, хӏалагитӏ. Абар ауат рыцӏа апӏатӏражан, ачыбджьы йгылуа, наша, кӏамбыста. Ауат зымгӏва рпщырхӏачкӏвынла йтасцӏата йсырхӏазыруаштӏ, йшвсырбуштӏ йшсчпауа. Ауи апхъала адзыр гӏасахвитӏ, джьыкӏа тӏакӏв нахӏырдзитӏ. Араъа хвымхӏачӏвакӏ тапӏ, ахвбагьи алахӏпсырквын хӏгьгӏващушым. Ауи йачӏвыла абараса хӏалагитӏта йхӏпхьадзумцагьи йшвымпхьадзагьи ауаштӏ, йахъырышвтагьи тапса йауаштӏ, йшутахъу асагьи ауаштӏ. Ари тӏакӏв йгӏагӏватӏитӏта хӏазпшитӏ йгъьатындзыкӏьара аджьыкӏа. Йгӏагӏватӏумца аса хӏапшуаштӏ йшцауа. Хӏалагитӏ. Абар ари гӏвбата йхӏчпитӏта, ари абгӏва гьгӏалхӏхуам, ауи гӏалхӏымкӏва ахъазла абараса йшацу аса йхӏырхъвыцитӏ йшгӏацхърыцуа апш. Акӏамбыстагьи абараса йбагъьазара атахъыпӏ, ари быма бжьышу. Тӏатӏата йгьауашым, абараса йбзихуштӏ. Ауи акӏвпӏ. Хӏалагитӏ ари абара тахӏцӏитӏ, йштахӏцӏауа ауи акӏвпӏ. Абари апш закӏвы, ари апш аудзышваква. Аджьыш абаса, аригьи хӏфахуаштӏ, уадыргӏвана йбзи збауа даъапӏ. Аса хъазгӏваца пщбата йхӏчпитӏта йатахӏырцӏитӏ. Ари аперец гьажьква рапш, йдырума, швымачвква швырпшыта аса тӏакӏв ташвпситӏ. Ари абыгъьква рапш гӏвбакӏ. Йхӏалагитӏта абараса йтахӏцӏитӏ. Йшхӏзытацӏауа. Хӏымгвжважвауа. Зара ташвауа. Абар ужвы абурьак къапщы араса гӏвбата йхӏчпитӏта, ну, дута йгьхӏчпушым, йхӏырхъвыц-хъвыцуа аса цӏагӏвта, цӏагӏвта акъдзыр шгӏацӏцӏуаш акъапщыра акӏвпӏ йхӏтахъу. Ауи ахькӏьала абаса хвыцта, уымгвжважвауа, йшухълакӏгьи йауаштӏ, ауаса йырхъвыц-хъвыцра атахъыпӏ. Йхӏтахъу акъдзыр акӏвпӏ. Ауигьи абараса йшузытапсауа тахӏпситӏ. Ауи акӏвпӏ. Ужвы хӏчпауа хӏалагитӏ, арат рыцӏа йхӏахьапӏта ара анашаква. Ауатгьи абара хъачкӏвынква апресс хӏсыраситӏта, абаса ацӏыхъва зипсымкъвата, абаса. Арылагьи йара ауаса абараса йсчпитӏ аса пщбата. Ари ауацӏагьи хъагьи къапщхуштӏ, ацӏгӏара шабгу надзуштӏ, хъгӏахуштӏ. Ауи акӏвпӏ, ужвыгьи йара ауаса. Анаша ауи зтасцӏауа арат рыцӏа йхӏахьапӏта, апӏатӏражан агьиква мгвычӏаныс ахъа. Ари хвыцкву абаса ацӏыхъва зымгуата йчпа йауаштӏ. Аригьи ауаса йпхӏкъитӏ абари шыжвбауа апшта гӏвбата. Ауигьи йара йтахӏрышвитӏ. Йара ауаса. Ари ацӏыхъвачкӏвынква амуыхгьи ауаштӏ, йамхгьи ауитӏ. Са зны йамсхитӏ, зны йгьамсхуам. Йара ауаса аригьи. Пщбатагьи йчпа йауитӏ абаса. Швашӏамшан, закӏы гьачпушым, йгьыдзуашым. Ужвы апӏатӏражан удзышваква. Аратгьи абар йара ауаса пщбата. Йшузыпкъуа абаса, йумырдууатагьи ауаштӏ, уцӏолатагьи пкъы йауаштӏ абараса. Абар ауигьи. Арагьи кӏара бжьацӏа йауашын, ауаса са ауатква гьбжьасцӏум. Ужвыгьи абар аригьи ауаса. Гӏвбакӏ йхӏымута хӏпсуштӏ. Абар. Абар. Хӏалагитӏта ужвы ари акъапщы абуряк йара ауаса цӏагъата йхӏххитӏ. Абар абуряк къапщгьи йара ауаса йатата хӏпсыхитӏ. Ари щарда алазарквынгьи бзихитӏ швабыжта. Йуфарыквынгьи хъагӏапӏ, ауат витаминта йрыму. Згӏвадара алапӏ зымгӏвагьи араъа йхӏчпауа. Ауи амщтахьла абар азелень йара ауаса удзышва ахӏвраква йара ауаса хӏашӏамшвауа. Ари горошек зырхӏвауа агьажьква, ачыбджьы йхӏырдзитӏ. Абар ари акъвадамаквагьи тахӏцӏатӏ, лавровый лист зырхӏвауа. Аригьи гьгӏанагӏжьрым. Рахӏагьи йшарыпшдзуш апш хвыцта, цӏагӏвта, швашӏамшвауата, швымачква швырзсакъха. Абар аратгьи ара ахъахь йаквхӏцӏахитӏ араса. Ари алашвцӏалагьи къапщыра гӏанатуаштӏ, ачва пшдзахуштӏ. Ахъаз акӏвын. Ара тӏакӏв йсыны йсыма хвыцпа абари йтамшвазша йызбитӏ. Абараса аригьи ара йаквхӏцӏахитӏ. Ауила хӏнахъатӏ. Ари ачыбджьбылква хъахь йаквхӏцӏитӏ. Арт утахъызтынгьи пкъы йауитӏ абаса. Араса йанфукърагӏан ари, ара аблыра рыцӏа ймачӏхитӏ. Закӏ ала йанфукъра швапшы йкъашвымцӏузтын. Араса йфукъвазтын, абрыла рыцӏа йдупӏ, мчыпӏ. Арасагьи пскъитӏ абар. Швапшы йалашвцӏата ауаса йшвчпата. Ужвы абар аджьышв алахӏцӏуштӏ. Абара пщбакӏ нахушышта йызбитӏ. Цӏахьгьи ацӏахӏцӏатӏ, ауи апхъала йыжвбатӏ. Абар араъагьи аджьышв абаса гӏвбата йхӏчпумца, ауигьи араъа йалахӏцӏитӏ. Йхвыцу ауаса йалахӏыршвитӏ. Йара ауаса абари ачыбджьы йгӏанхазгьи ара. Ужвы абар ари хӏалгатӏ йхӏчпуш, ужвы адзы ацӏахӏчвитӏ. Хӏдзы йацӏахӏцауа джькӏагьи хъагьи нахӏырдзаз акӏвпӏ, ауи тӏакӏв йгӏагӏватӏыхитӏта. Швапшы, ара ари 5 литркӏ надзитӏ, ара литркӏи бжакӏи. Ужвы хӏапшыпӏ зара талуаш. Щардата тшара гьатахъым, ари нылпцӏуан, ара хӏахьакӏ аквхӏцӏахуаш адыргӏвана, адзы шгӏатымшвуш ахъазла. Хӏалагитӏта адзы. Абар ужвыгьи тӏакӏв гьнамхъазтӏ, ужвыгьи йацӏахӏчвахитӏ, йахӏрызна. Йахӏрызна гьатахъым, ара йара йгӏаунарбуштӏ. Абасашва йнахуштӏ. Ари аджьыкӏа йалахӏпсуа рахӏа каменна хӏвата йапхьитӏ, ахӏахъв алата йдудута, крупная соль зырхӏвауа акӏвпӏ йаласпсауа, ауи швабыжта йбзипӏ, швапшы. Адзы гӏаршыта йрыхьхра атахъыпӏ. Дзыхьызла йчпа йауитӏ апхъа хӏанчва, хӏабачва дзыхьыз гӏахъаргылуанта ауила йырчпун, къвыцӏ зырхӏвауа. Ауи акӏвпӏ. Хайырла йшвкӏашватӏ. Абар адзы йацӏахӏчвушыз нахӏырдзушыз нахӏырдзатӏ. Ари абара йахъахӏырпахитӏта, аса тӏакӏвдзакӏ уаквхӏырквын ари апш йачпауа. Абараса адзы гӏахъал. Абарахь йшцаз. Абар йхӏрыхӏазырыз хӏцӏгӏара йнахӏырхъаз зымгӏва тахӏцӏатӏ, йыжвбатӏ йшсчпаз. Гӏвымшкӏ-хымшкӏ йгылырквын, хӏальаль йшвзалтӏ, швапшы, йшвфа, йшвчпа, хайырла йашӏашвуш амсылман зымгӏвадзугьи хӏрылгатӏ. Унагӏва хайыр, Аллахӏ баракьат гӏагӏвназлуш рапш йшвзычпаз асузлагьи. Ауи акӏвпӏ. Са уачӏвы щымта йсфуштӏ ари, сзычпушым хымшкӏ-хымшкӏ, ауи ари хъагӏапӏта. Хайырла хӏашӏашватӏ.